Azul fell-awen s umata. Tella yid-neɣ ass-agi Nna Ṭawes At Qasi. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am a Nadiya. Atan ferḥeɣ aṭas mi iyi-d-tɛerḍeḍ ass-agi. Ad nfekker tajaddit, ad nwali acu-tent tberbucin n zik. Ad tt-ḥefḍent, ma telha ad tt-kemmlent, akka i d-nekker. Setten-tt ifellaḥen, setten-tt yemɣaren, ana ɛzizet, tesseḥlaw ula d l'estomac, ma taberbuct-agi n temẓin. Ma txedmemt-itt, ncallah ad kent-tehwu, ncallah ad tuɣalem ar ɣur-s, lqut n zik d azedgan, lqut n zik d aẓidan. A tura aql-aɣ ad tt-id-nniwel, ma teɛjeb-iken tebɛet. Ncallah, yerna yeǧmiɛ tawacult a Nna Ṭawes. Yeǧmiɛ lkanun. D ifellaḥen, mi ara d-asen ifellaḥen ad jemɛen akk lkanun, ad ččen aberbuc-agi, taberbuct-agi d-ikkan sennig uɣerbal, ad ččent tlawin, seksu ubriz ad ččen yergazen. Mi neqqen lmal, ad jemɛen yergazen, ad ččen seksu ubriz, aqedduḥ ideqqi akken agi, ad ččen deg yiwen uqedduḥ. Ad ččen ifellaḥen, mi nqeddem daɣ tlawin. Ad xedment tlawin, ad ččent taberbuct-agi, d ayen d aṣaḥen. Msakit. Yerna tiswiɛin lehar d nnuba tijeɣlin. Ulac tijeɣlin aṭas. D nnuba ay tettent. Zik-nni, ncallah, Ṛebbi ur d-yuɣal cceṛ-nni, ma d lqut ad d-inan, ma cceṛ ur d-yuɣal, tura nerwa a taɛzizt. Ncallah. Uqbel ad txedmeḍ taberbuct, Nna Ṭawes, theggiḍ-d i lmerqa, yak? Heggaɣ-d i lmerqa, ma yiwi uqessul ad awin waman, ad nexdem ibawen akkagi, abiṣar. Abiṣar. Wa yeqqar ibawen, wa yeqqar abiṣar. Ad s-nexdem zzit, ha-t-ah, zzit n tzemmurt, ha-t-ah. Ad nger ibawen. Bismillah. Ad nezwir deg ibawen, yak? Bismillah, ad nezwir. Bismillah. Ha-t-ah. Ad nger ibawen d imezwura. Ad nger ibawen d imezwura, ha-ten-i. Mi d-rekmen, umbeɛd ad s-nexdem ciṭ la levure chimique, d nekk i tt-yennan, a Nna Ṭawes, nekk zik ur tt-nxeddem ara, yak? Ad s-nger acedluḥ. Ad s-nger acedluḥ. Tura nerju ad d-yawel, ad s-nexdem. Ad d-yawel cwiṭ, ad nger iman-nni yeẓrigen, ad nxeḍ-agi yakk. Akka, tanemmirt. Ad s-nettḥullu, imar ad s-nettḥullu alamma teqqim d tazurant, tazurant, ad yeqqim uxxam d wacu. Ha-t-aya. Ad s-txedmeḍ tura cwiṭ n temtunt, a Nna Ṭawes? Ad s-xedmeɣ kan ad jebdeɣ lqahwa. Xaṭer imi nḥar akka, ma d win ur nḥar ara ur nxeddem ara. Ma d win iḥaren akka ad d-wwin ad fsin mliḥ mliḥ, ixeddem cwiṭ n tagi. Nekk xeddmeɣ-tt tagi, wa ttḥareɣ d tacixet, nekk xeddmeɣ-tt. Nxeddem ayen karbulat, nxeddem cwiṭ. Ma tagi leɛmer. Nekkini d tagi xeddmeɣ i lɛadis, d tagi xeddmeɣ i lubyan akk tiquranin. Ayen tagi, ad nger terriḍ lɛadis, ḥatta ad nger kika cwiṭ. Rnu siqit akken. Ad terwi tura. Akken sneqṣeṣ. Amek a Nna Ṭawes, ad nuɣal tura? Nuɣal ar tberbuct-agi ad tt-id-nefsi. Taberbuct n temẓin. Taberbuct n temẓin. Ad nmelleḥ tura. Hata. Wagi d awren n temẓin. Awren n temẓin ad imelleḥ. Wagi nbeddel fell-as lefsil, akken nxeddem. D acu-t winna? D taberbuct n tgercalt. Ṣafi, tagi tesɛiḍ-tt yakan d taberbuct? Ah, tagi kan i tella. I ma ur tesɛiḍ ara taberbuct, s wacu ara txedmeḍ? Ur yettwafsal ara s tberbuct, yettwafsal. Ilaq ad tili tberbuct. Ilaq ad tili tagi, akken ad yebdu fell-as lefsil. D taḥercawt. Ad tessiwḍeḍ wagi, ad tebduḍ ɣef wagi, ilaq ad. D arqaq. Ad tebduḍ ɣef wagi, ad tebduḍ ɣef wagi, lɛali-t akka. Bismillah tura, bismillah, bismillah, ya Rebbi. Bismillah. Bismillah. Yella kra ucewwiq, a Nna Ṭawes? Acewwiq, ad nebdu f lxir. Aql-in am uẓerẓur isekden s annar, yettazzal ɣef tɣaltin. Yiwet uṣeggat iḥekmet, yesseḍl deg wafriwen-is. Icuf iman-is am aẓẓel. Cuf iman-is amɛeẓẓeg, yerra-d asif-is yettru. Win ddunit acḥal d lha, i winna i s-izemren, i winna i s-izemren. I lebɛeḍ yefka-yas lufa, yessali-yas di lqima, iteddu akken as-yehwa. Wayeḍ meskin d lqaɛa, ur yuɣi ansa iɛedda, anga yedda d lmeḥna. Yerna tura i t-id-yewwi d ajdid. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, acḥal ḥemmleɣ icewwiqen imi ara ttnawaleḍ akka. Tesmektayeḍ-aɣ-d s tjaddit, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ncallah. Ina Bgayet, d acu Bgayet, i waɣ-d Tizi Uzzu, d acu Bgayet. Yelha. Bgayet tamurt yelhan, tewzen deg jurnan, di ddunit mechur yisem-is. Fkan-as lɛafya yelhan, nsers-is deg lmizan, bɣan ad yerger later-is. Nesɛa irgazen yelhan, ifehmen aɣran, ttnadin ad iban yisem-is. La smaḥ a Rebbi, la smaḥ, i win i ɣ-igan akka, i win i ɣ-igan akka. Di Rebbi ɛzizen ay neṭṭef, ttxil-k Allah Mawlana. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes. Ncallah. Ncallah, hata d aberbuc, hata. Wagi d ubris tura, hata, ɣer ubris, hata. Ṣafi, zik ttaken-tt i temɣarin, a Nna Ṭawes. Irgazen ad ččen seksu, ad ṣṣbeḥ zik tura ma d-nekker. Ad swen lqahwa, irgazen lqahwa taberkant. Ad wwent aɣrum, ad swen lqahwa-nni, ad wwent aɣrum. Ad rnunt iniɣman, ad rnunt aḍemmin, ad awin ifellaḥen. Ad awin ifellaḥen, ad ččen aɣrum-nni d uɣrum-nni, imekli, tilawin ad wwent acerrid. Irgazen d aɣrum n temẓin. Tilawin ad ččent acerrid. D acu d acerrid? Acerrid abelluḍ, ad yeddez abelluḍ, ad xedment d ameqcur, ad wwent acerrid i tlawin. Neɣ aɣrum ubelluḍ, timẓin-agi ad ẓdent. Ad ẓdent aclim-nni i s-ɛiwdent. Ad s-ɛiwdent zzit n waman. Aclim-nni ad xelṭent cwiṭ n waman, ad ččent aɣrum n wudi. Zik, zik, yeɛni. Tenḥaf tmeṭṭut a Nna Ṭawes, a? Iɛedda di lqima. Tɛedda di lḥif. Tɛedda si lḥif-agi. Oh, mi tt-id-mmektiɣ. Awleh a Nna Ṭawes, ar tura tameṭṭut taqbaylit ur tufi wara mliḥ azal-is. Taqbaylit tura d taṣebbart. D taṣebbart, ɛefsen-tt yergazen. D taṣebbart, d tinifist, tṣebber am wid kan ɛla xir. D aya. Tettɛawan argaz mliḥ. Ma d wagi ad asen-ixdem d lqima lɛali. Ma ulac ur ssinen ara leṣlaḥ-nsen. Ma d wagi ad yesɛin lqima cabi. D winna, tameṭṭut d tigejdit d lsas. D tigejdit n uxxam i d-yeǧǧa Sliman Ɛazem. Yenna-tt-id Sliman Ɛazem, mačči d ayen ara d-nernu. I tura ma d ayen. Aɣerbal n Nna Ṭawes isem-is? Aɣerbal wagi, aɣerbal bu waṭiwen. Amezwaru-yagi? Bu waṭiwen. I wis sin-nni? Aqecṛuɛ. Wis sin d aɛiwed, wis tlata d asifi. D asifi, ah. Aqecṛuɛ uɛiwed i s-qqaren i wis sin-nni, neɣ? Tura tessifeḍ? Ad nessif bu uɛiwed. Xaṭer bu n temẓin akka i yessif. Tḥemmleḍ leftil a Nna Ṭawes? Ma ḥemmleɣ. Deg wagi kan i tettafeḍ iman-im, yak? Wagi yettekksen lxir, ad tcewweq akka, ad tecweq, ad tcewweq, ad ufiɣ di lfa. Ad tekkseḍ akk ayen yellan deg wul-im. Ɛad. Tettekkseḍ-d ula d ayen yellan deg wulawen n leɛbad. Tura, ncallah, ad neɛǧeb i lɣaci, ncallah. Ncallah. Ala lecɣal-agi n teqbaylit akk lɛali-ten. Si zik, zik, tura d tura. Akka. Awer d aɣ-truḥ tjaddit-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Awer d aɣ-truḥ teqbaylit-nneɣ. A Nna Ṭawes At Qasi, maɛlic ad kem-steqsiɣ, acḥal di leɛmer-im? Leɛmer-iw tura, ass-agi waqila. Waqila ass-agi. Waqila ass-agi 30 août. 30 août, yerna teẓriḍ belli ass-agi daɣen i d l'anniversaire n drapeau amaziɣ. Ncallah. Kif kif kemm akked drapeau imaziɣen. Ass-agi d ass agraɣlan n wannay amaziɣ, ass-agi d amulli n Nna Ṭawes At Qasi. Ncallah. Amulli ameggaz a Nna Ṭawes. Ncallah s teɣzi n leɛmer, mlak s teɣzi n warraw-nwen. Ncallah. S teɣzi n leɛmer-nwen, tɛeddi leqder, mi ɛemmer Rebbi leqder. Ncallah. A Ɛmer, a mmi, ɣas-d nɣenni amulli ameggaz. Allez, imensi waqil yusa-d lxir. Ar ɣur-i. A Ɛmer, 80 n sna, Allah ibarek, a Nna Ṭawes, mazal tfeṭṭleḍ, mazal. 80 tura. Allah ibarek, ya Ɛmer, ɣas-d nɣenni. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Nna Ṭawes. Amulli ameggaz. Ilaq ad nexdem lgaṭu, a Nna Ṭawes, neɛreḍ-ikem-id ad tfeṭleḍ seksu. Ad fetleɣ seksu akken ad qbuɣ. Akken ad qbuɣ, ad ǧehdeɣ, ad fetleɣ iqenṭar, ncallah. Ncallah, akka mazal tazmert, ncallah, tazmert n tzemmurt. Ar s leɛqel am nɣenni joyeux anniversaire. Ncallah, ya Rebbi. Wa iɛicen akka, a Nna Ṭawes, mazal-ikem s tezmert-im. Ddeɛwat lxir d yemma-s. Cukkeɣ ddeɛwat, ẓriɣ amek i d-teqqar yemma, akken i iga Rebbi, am s-lqamt si Lḥaǧ Lḥasen. Mi truḥeḍ ad teɣreḍ ad d-leqmeḍ. Ncallah. Ddeɛwat lxir wehha d temɣiwt. Ɛni hala? Nniɣ-am ddeɛwat d yemma-s, ulac akk deg-s ara. Akk. Ayen i tedɛa yeffeɣ ɣur-s. Lḥemdullah. Lḥemdullah, a Nna Ṭawes. Xedmeɣ-as lxir beṣṣeḥ. Lḥemdullah. Xedmeɣ-as tajmilt ur tt-sɛiɣ, lameɛna mačči ilaq ula. Akka. Imawlan akken yebɣu ixemmem-asen yiwen. Ih, kama taɛzizt. Ula kemm txuṣṣeḍ ad tṣadreḍ yemma kul ass, txuṣṣeḍ ara teǧǧeḍ ara yemma. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. I tura, d acu d-mazal ad s-ternuḍ akk, a Nna Ṭawes? Sɛiɣ ara ɣer baba, sɛiɣ win uqeccer, sɛiɣ ara ɣer baba. Atan yella ihi, a Nna Ṭawes, uɣal. Ad xedmeɣ-t-id wagi, ttuɣ ddmeɣ-d aya, wagi, am win temẓin, wagi yesɛedday. Nekkini wehmeɣ amek tfeṭṭleḍ aɣrum ubelluḍ yewɛer, uqeccer. Seksu, seksu ubelluḍ. Axess ula d rkeb dihin. Amek a Nna Ṭawes, aɣrum ubelluḍ yewɛer? Neɣ ama seksu, tameṭṭut. Lmerqa ad tsekwa, ad tessu abetṛun, dinna, ad teddem, neqqar-as tablaḍt umeqcur, tablaḍt annect-a-tt. Ad teddem aɛeqqa, aɛeqqa, ad tseddez, ad tseddez, ad tseddez, alamma yeddez s uzduz, azduz, azduz d asɣar. Wwet, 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 ad teẓẓel akka iḍarren-is, ad tseddez, ad tseddez, alamma tesmed, acḥal ad tessiw, ad tessiw s wagi. Nettat ad tserri dihinna, ma d tagi tella tiftel dagi. Yewɛer, ma d lmakla ur trebbuḍ ara. D abninan. Ma d lmakla ur trebbuḍ ara, ma d awɛar, awɛar uxemmem. Ula d seksu ubelluḍ bnin. Seksu ubelluḍ n tqerra, seksu umeqcur. Seksu ameqcur weḥd-s, abelluḍ yeqqur weḥd-s. Safi d ameqcur weḥd-s, wa. Ameqcur d azegzaw, ad yeddez d azegzaw, ad yifif. Ma tebɣiḍ ad taɣeḍ, ma tebɣiḍ imarni, ma tebɣiḍ seksu ad tefteḍ imarni. Ma d win yeqquren, ad iqerri taɛrict, ad yeddez, ad iruḥ ɣer ṭṭaḥuna. Ad iruḥ ɣer ṭṭaḥuna, imarni ad ixleḍ deg ubrid. Ad t-nečč. I tura acu as-ternuḍ a Nna Ṭawes? Tura aql-aɣ ad sxelṭeɣ wagi. Ad nessufeɣ seksu ubrid. Aɣerbal-nni d acu? Aɣerbal-agi uɛiwed, seksu n smid uɛiwed. Ma seksu n temẓin d asifi. D asifi. Tura d asifi ad tsifeḍ. D asifi ad tsifeḍ. Hata seksu ubrid, hata. Hata seksu ubrid, ma kaččen lmeẓyen. Tagi ad tt-id-nexleḍ, ad teččent temɣarin. Safi, wagi, err-it-id kan, a Nna Ṭawes. Hata seksu ubrid. Wagi amek s-qqaren, seksu ubrid? Seksu ubrid ad ččen yilmeẓyen. D ilmeẓyen, d yergazen. Ččen yergazen. Wagi ad ččent tlawin. Win i d taberbuct? Wagi ad yexleḍ. D taberbuct. Ad rnuɣ taksart cwiṭ. Ad rnuɣ taksart. Rnu-d. Yettma tura wina d-ifuṛ neɣ amek? Ala, ad yexleḍ ar da. Ah, s tkemmleḍ. Ad yexleḍ ar da. Nruḥ nxelṭ akka, tagi sfuri, sfuri. Nxelṭ akka d wannect-agi. Mazal ad ssaliɣ awal-agi ad nečč. Aṭas i tneɣ lqačča d seksut. Dayen aql-iyi di ssuq Ahras, wezneɣ aqerḍas, taxbizt tewzen s uṣurdi. Ini-as am tamzunt tawraɣt, ayɣer ad tceggɛeḍ ɣur-i? Ayɣer ad tceggɛeḍ ɣur-i? Terwuḍ ṛṛay argam, tekkseḍ-aɣ lḥuli. Terwuḍ ṛṛay argam, tekkseḍ-aɣ lḥuli. Wagi i t-id-yettaɣen awal deg yemma-s, yemma-s yabri. Mi yeɛfu Rebbi. Ad terwuḍ ṛṛay argam. Tceggeɛ-as i wergaz-is, aql-iyi di ssuq Ahras. Ini-as wezneɣ aqerḍas, taxbizt tewzen s uṣurdi. Ttxil-m a tamzunt tawraɣt, ayɣer ad tceggɛeḍ ɣur-i? Ad terwuḍ ṛṛay deg yemma, ma tekkseḍ-aɣ lḥuli, yettma, yemma-s-nni tessubbuɣ-itt ar yir abrid. Ar yir abrid. Tenna-yas, yenna-yas akkagi. Ass-agi d taberbuct s ucedluḥ d ubiṣar. I kan a Ṭawes. Ass-agi. Wagi l'anniversaire-im. Amulli-im s uberbuc i d-kkreɣ. Deg 2021 yerja-kem uberbuc. Yerja. Ẓid, ula mi tefka lgirra, l'Allemagne d Uṛumi. Ihu, ddeqs. Yerna wellah ma tettbaneḍ-d a Nna Ṭawes. Allah ibarek. Yewseɛ wul-im, iban-d ɣef wudem-im, Allah ibarek. Tura tefla-agi, yeɛni, nettekkes-itt zik, ha-tt-a. Hada ma nxeddem. Seksu-nni, ha-tt-a. Ha-tt-a seksu-nni. Zik ulac akk aḍeggar, yak? Ulac. Tameṭṭut iḥerzen wala tayuga ikerzen. Ad tekkseḍ kulci ɣef yiwen ufus, ha-tt-a. Wagi ad d-ɛezdeɣ tidak azul-agi d yergazen. D ubriz, wagi ad ixdem tefla-agi, ad ččent tlawin. Ha-tt-a, ha-tt-a. Amek akken i d-tenniḍ isem-is wagi? Seksu ubriz. Ubriz. Seksu ubriz i yergazen, d arabuc i tilawin. Akka seg zik yefreq. Akka d lmitri. Tura tferqeḍ daɣen. Tura tefreq. Wagi ad ččen imeksawen i d-yusan. Wagi ad ččen temɣarin yeqqimen lkanun. Kemm i yeqqimen lkanun. Ulac imeksawen a Nna Ṭawes, wi yeččen tura wagi ass-agi? Ad ččen warrac-agi. Ih, kemmini ad teččeḍ winna. Ad ččeɣ wagi. Wagi d lula. Yura Rebbi fell-as. Ur bniɣ fell-as. Yak ur teẓriḍ ara. Wellah a yelli ma ẓriɣ almi d. Muqel tura akken d-kkreɣ. Twalaḍ, yekteb-am yura-yam. Leɛmer ḥusseɣ d asṭun. Leɛmer ḥusseɣ ajeɣdan meqqren. Ḥeqq Rebbi, i seqsayen tlawin deg ubrid, qqaren d acu tettetteḍ, mel-aɣ d acu tettetteḍ. Udem-im daymen d azeggaɣ, Allah ibarek. Ncallah. Lḥemdullah. Wellah alamma ẓriɣ d l'anniversaire-im a Nna Ṭawes, lukan ẓriɣ ad m-d-heggiɣ lgaṭu. Amek a Nna Ṭawes, ihi tura ad terseḍ ad d-ifuṛ? Tura ad nserseɣ seksu-agi ubriz-agi, neqqar akka. Ubriz. Ha-t-a seksu ubriz, yergazen. Ad t-nessers ad d-ifuṛ. Ur d-yeɣli wala ata amecki. Ad bri ibawen iwwan. Nniɣ-am-d s lexmira-nni dqiqa tewwa, neɣ? Ad nernu taberbuct-agi fell-as, mi d-yewwa wagi d-ifuṛ, ad nernu taberbuct-agi fell-as. Fell-as. D-yewwa normal. Amecki. Ima ad nger wagi, ad nernu lxeḍra. I lxeḍra acu d-theggaḍ akk a Nna Ṭawes? Atan wagi d ayaziḍ. Wagi d lebṣel. Wagi d taxsayt, wagi d ẓrudeyya. Nebɣa ad nessexleḍ ad iwenneɛ waman, zik-nni mačči akken nxeddem. Zik nxeddem lebṣel yakan d ticcert. Yeɛni d lḥif, mačči d lḥif, ulac lxeḍra tura, taxsayt dɣa telha mliḥ akk ẓrudeyya. Taxsayt nekk tura xeddmeɣ-tt. Ẓrudeyya ur tt-txeddmeḍ ara. Nekk xeddmeɣ ẓrudeyya yettibnin, ihi ɛreḍ-itt a Nna Ṭawes. Ẓrudeyya d texsayt. Nekk ad ḥefḍeɣ ɣur-m, kemm ad tḥefḍeḍ ɣur-i, yelha. Kul yiwen yettawi ar wayeḍ a Nna Ṭawes. Ticcert nessegra-yi-tt. Ticcert akk lqesber d taneggarut. Heggaɣ-d, heggaɣ-tt-id. Xedmeɣ-tt acraq-nni, ad tt-id-heggaɣ ɣef ijida, ad tt-id-heggaɣ cwiṭ cwiṭ. Heggaɣ-d ula d nekk ticcert d winna. Tura ad d-ifuṛ wagi seg d acu, a Nna Ṭawes? Ha-t-a ad d-ifuṛ. Fiḥel aseqfi? Fiḥel, sfuṛ-iyi-d fiḥel. Ad s-ternuḍ tura taberbuct a Nna Ṭawes? Ad s-nernu tura tagata-nni fuṛ-d wagi. Ad s-nernu. Ur yesɛi ara win n yirden bac ad yerḍem. Wagi ur yerḍem ara xaṭer d timẓin weḥd-s. Seksu temẓin weḥd-s. Ha-t-an ihi. Mi d-ifuṛ, nger lxeḍra-yagi kan aṭas akked uyaziḍ-nni. Greɣ azwar n uyaziḍ-agi, greɣ lxeḍra-yagi. Mi d-yewwa, ad taklu. Ṣṣeḥa d lehna. Ṣṣeḥa d lehna. Ifuṛ-d a Nna Ṭawes. Ad t-qelɛeɣ tura. Ur zeɛma terɣiḍ ara. Ttawiɣ akamur, yeɛni ad t-qelɛeɣ. Isem-is wawal-a? Awal-agi ttawiɣ akamur, yetsemma tamerɣiwt-nni tettawiḍ. Akamul? Akamul. Leɛmer sliɣ. Ttawiɣ akamul. Yetsemma d timerɣiwt tettawiḍ. Timerɣiwt-nni tettawiḍ. Atan ihi nlemd-d awal, a Nna Ṭawes, tanemmirt. D tamaziɣt, iban. Ttawiɣ akamul. Akamul. Bismillah. Ha tura. Ha-t-an d lxali. Ha-t-an. Ayɣer nniɣ ttawiɣ akamul? Ay, ṣaḥ d ucelluḥ-agi. I tura tḥefḍeḍ ɣur-i lḥaǧa a Nna Ṭawes? Ha-t-an ucelluḥ. D lxali. Ad nezwir deg ifelfel azeggaɣ a Nna Ṭawes. Ad nezwir deg ifelfel azeggaɣ, ad t-nesselzeg. Yak ibawen-agi nettleqqim-asen aman, tɛeggaḍ-d aman yewlin, ad ten-id-icukka. Ad nesɛu cwiṭ. Ata hat nerwi-d hat. Sbezgi. Cwiṭ, cwiṭ ifelfel azeggaɣ a Nna Ṭawes. Ad s-rnuɣ s leɛqel, mačči tura. Tura nger ayaziḍ-agi. Rnu cwiṭ n waman, neɣ fiḥel? Mazal. Ad s-nger. Rnu lxeḍra mi ad tesɛu aman. Lxeḍra tesɛu aman, taxsayt tettarew-d aman. Zrudiya. Ad nernu taxsayt. Ad nernu lebṣel. Ticcert taneggarut, nerna-d netta d lqesba. Ticcert d lmelḥ d aneggaru. Tamxaleft. Tdehneḍ-tt neɣ mazal? Mazal. Ha-tt-an tberbuct n temẓin, yak? Ad s-nedhen. Ass-agi cukkeɣ ass-agi ad ɛerḍent akk imekli-nkent. Ad ɣ-d-ɛandent s tberbuct. Ass-agi cukkeɣ taberbuct-agi ad ɛerḍent am asmi tɛundent akk teččamt tagzart. Ayyih. Ad ɛerḍent tagzart ass-nni. Ilaq ad s-nɛiwed yiwwas i tegzart-nni i d-yewwet iḍelli, bɣiɣ tagzart. Tagzart-nni tɛedda pour lgirdi. Amek i as-txedmeḍ, amek i as-txedmeḍ? Ad nexdem awac kan lexliɛa a Nna Ṭawes, ad s-nɛiwed win i txedmeḍ akken n zik. Xaṭer txemm-it-id xalti Nwara Uberqay ussan-agi d win n tura n smid. Xedmeɣ-t-id zik, nekkini xedmeɣ-t-id sdid. Iho. Win n yirden? Xedmeɣ-as tacelluḥt neɣ ayen. Win n yirden? Ilaq ad s-nɛiwed. Ar yennayer. Ncallah. Ha-tt-an ihi tberbuct, nenna-d ass-agi d seksu s ubiṣar, s ucedluḥ neɣ s uqeddid. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, tewjed-d tberbuct-nni n Nna Ṭawes At Qasi. Amek a Nna Ṭawes? Neɛreḍ taberbuct-agi tura, a sidi, ma nekk ṣṣber. Ncallah, ɛemma rziɣ. Ncallah, a sidi, ma nekk ṣṣber. Atan yewwa-d ucedluḥ-nni, yefsi. Acedluḥ, ama d rriḥa-is atan yetɛedda. Ad nẓer ziɣ-nna. Ana kan ad xedmeɣ rriḥa-is atan yelha. Attan tberbuct, ifelfel furren-t d afurru am zik i d-tenna Nna Ṭawes. D afurru am zik. Ad ɛerḍeɣ kan cwiṭ. Ɛemmer lmerqa. Iḥemmel aseqqi. Ma iḥemmel. Akken tazurant. Qqaren-as zik, lmakla n leflanti, kra sɣur ad ibdel. Ass-agi lmakla, wilan. Ara yehun waldi-wat. Ass-agi lqut n leflanti, kra sɣur ad ibdel. Ṣafi ass-agi ad yebdel. Azuran. Azuran d lmerqa, am uqqar n tazart-agi lmerqa. Ad s-nexdem akka yakk attah. Ad s-nexdem akka yakk. Ad d-nujɣ lebṣel, ad d-nujɣ nessexleḍ. Acedluḥ n yergazen, aksum n yergazen, tilawin a yelli. D tiflfelt. Ass-agi d l'anniversaire-im, ad m-nefk aksum. Ɛreḍ ziɣ a Nna Ṭawes. A sidi, d yiweḍ ucedluḥ-nni d lɛali. Acedluḥ n Nna Ṭawes. Ayɣer ad iliɣ inu? Ad ḍemɛeɣ ad asen-t-fkeɣ. Nekk ur sɛiɣ ara yekfa. Ruḥ. Amxali. Serset-iyi j'aime. J'aime. J'adore, j'adore. Atan nhegga-d daɣen akermus d tẓurin, tagi d lmakla n Leqbayel. Nna Ṭawes, d acu-t wawal n taggara? Awal n taggara, ncallah, ad ṣṣeḥḥa d lehna nekkni. Ncallah. Iṣeɣ di leɛmer-iw, leɛmer lɛali. Ncallah. Iḥrez Rebbi Nadia ay d-ifekkren. Ad s-iḥrez Rebbi arraw-is. Ad s-d-yawi Rebbi yessi-s d ubrid, mmi-s d ubrid. Ncallah. Ad ig Rebbi ixeddem di tedwilin lɛali. Nxeddem ala di lfuruḥ. Ncallah, a Nna Ṭawes. Ad ɣ-yekkes Ṛebbi lehlak-agi. Ncallah. Ad asen-yeɣleb lehna. Ncallah. S waya akk fell-asen meẓẓi meqqer. Hada ya. Ncallah ad d-smektiɣ kan ass-agi d amulli n Nna Ṭawes At Qasi, ass-agi 89 iseggasen. Atan ɛerḍeɣ-tt-id s axxam-iw ad tečč taberbuct. N zik-nni. Ssarameɣ-am amulli ameggaz a Nna Ṭawes, teɣzi leɛmer-im. Tanemmirt imi d-tettarraḍ tiɣri mkul tikkelt. Ncallah. Ad nessawel ala wayen lɛali, ncallah. Ncallah ya Rebbi, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara. Ass-agi d amulli n Nna Ṭawes, xedmet-as j'adore, ssirmem-as amulli ameggaz. Ǧǧiɣ-ken, ncallah, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.